8 stycznia obchodzimy wspomnienie świętego Seweryna z Noricum. Seweryn urodził się około 410 roku. Miał pochodzić ze znakomitej rodziny rzymskiej. Spragniony ciszy udał się na wschód i tam na pustyni wiódł życie pustelnicze. Stamtąd w 454 roku udał się do starożytnej prowincji Noricum na obecnych terenach Austrii. W czasie niespokojnym, zakłócanym przez najazdy Germanów, chronił miejscową ludność. Przemierzał okolice Wiednia i Kremsu, pocieszając swoich rodaków, którzy tu mieli swoje liczne kolonie. Pośredniczył także między nimi a wodzami poszczególnych plemion germańskich i zasłaniał ich przed gwałtami. Prowadził życie bardzo surowe i wiele godzin poświęcał na modlitwę, co jemu jednało szacunek także u pogan. Spełniwszy swe publiczne charytatywne zadania, udawał się do klasztoru, który założył w Fawianak. Pełen zasług zmarł 8 stycznia 482 roku, w chwili kiedy jego uczniowie pośród płaczu odmawiali jego ulubiony psalm 150. Kiedy obywatele rzymscy byli zmuszeni przez Germanów opuścić swoje osiedla i powrócić do Italii, zabrali ze sobą relikwie swojego opiekuna i umieścili je pod Neapolem, gdzie biskup Wiktor uczniom świętego Seweryna ufundował klasztor. Obecnie są otoczone czcią w miasteczku Frata Maggiore pod Neapolem. Austria czci świętego Seweryna jako swojego głównego patrona. Kultem jest otaczany również w Bawarii i w diecezji w Linz. W ikonografii święty Seweryn przedstawiany jest jako mnich lub pielgrzym. Jego atrybutem jest anioł i dzban na oliwę. Módlmy się. Wszechmogący Boże, niech przykłady Twoich świętych pociągają nas do lepszego życia. Spraw, abyśmy nieustannie naśladowali czyny świętego Seweryna, którego pamięć czcimy. Przez naszego Pana, Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Wszyscy święci, święte Boże.